رسول الله ربانا وبالإسلام أحيانا وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ظمئت بنا الأرواح إيمانا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد. نساؤه صلى الله عليه وسلم أمهات المؤمنين. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнаной бийца валлар кхидӀа. أمهات المؤمنين, бусалбачу нехан наной. Бу-кх уьш, буй? رضي الله عنهن. Бусалбачу нехан наной хӀунда аьлла хӀокхо хӀинца? Къуръан чохь аят ма дуй? Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнаной, هن أمهات للمؤمنين, бусалбачу нехан наной бу уьш. لا يحل أبدا, цкъа а хьанал хир долуш доцуш, пайхамарал тӀаьхьа, Ӏалайхиссалам, цуьнан цхьа а зуда маре яха. Цуьнца Дала, масала, ара, маца доьссинера аят, أمهات المؤمنين бу уьш аьлла. Цхьана сахьабех, кегийчу нахах цхьаъ хилла, дагадеана ша Ӏаччахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, воккха ма ву иза, где-то 62, 3 уже воккха хиллачу хенахь. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, веллачохь, нагахь санна шел хьалха валахь, илахь, цунах йисча Ӏайшат ялор яра ша дагадеана. Яъни, цунах йисина зуда ялор ю ша. Цара вовшийн асхьабаш йисча ялош ма хилла зуда иштта. Эццахь аят доссийна Дала, أمهات المؤمنين бу уьш, бусалбачу нехан наной бу уьш. Абадан хьарам бина уьш. Цкъа а маре баха мегар доцуш зуда. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дола яьллачул тӀаьхьа зуда кхин цкъа а маре яха мегар доцуш, Дала аят доссийна, уьш шун наной бу. Иза цул тӀаьхьа церан фикра, ойла дӀаяккха, хӀунда аьлча цхьа а гӀерта ву шен нана аьлла. Вац, церан ойла а хадийна Дала, бусалбачу нехан наной бу уьш. Иза вайна наной бу уьш. Цаьргахь таӀанийча Ӏайшатан, رضي الله عنها, мунафикъаш, шиӀаш, цхьацца Ӏиттарш йоккху цара вомаш дуьйцуш. Иза вайн нана аьлча санна, кхин чӀогӀа хета дезаш ду бусалба стаг гӀийратца. ХӀунда аьлча Ӏайшатан Ӏоттар еш верг, иза хьан нанна Ӏуьттуш верг ву иза. ХӀунда Дала боху Къуръан чу, хьан нана ю иза. Вайна вешан наной буй хаьа, вешан кхийраш, кхобуш, бий болуш. ХӀара нассанца Дала Къуръан чу хьа ма аьлла, хӀорш шун наной бу шуна. أمهات المؤمنين. Бусалба. Иман диллина Дела цхьаъ веш болчун, хьайн чуьра хьо вина, хьо кхаьбна йолуш йолу нана, и санна кхин а лакхара мах хила безаш бу хьан. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнаношца. Вайн наной бу уьш. Цундела хьадалийна кху أمهات المؤمنين, бусалбачу нехан наной. Элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнаной, أمهات المؤمنين, бусалбачу нехан наной бу уьш. Цкъа а Элча, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа маре бахар хила ца хилла церан. Дихкина ду царна. Дихкина ду царна, маре бахар хила ца хилла церан. Баха мегар долуш ца хилла. Хьалхе Элча, Ӏалайхиссалам, дийна а волуш аят доссийна Дала. Бусалбачу нехан наной бу уьш. قولا واحدا. Одним словом, цхьана дашца чекхдаьккхина къамел. Иза хьукм хӀун ду цигахь? Нана хилар ду цигахь. Атталла цара Ӏоттавелла ламаз духур долуш ду. ХӀунда хьан нана санна йолу ду иза. Цхьа а хьан ойланца, коьртаца хьан нана хилар доцу, хьайн чуьра нана санна хьан нана хила безаш бу уьш. Нассанца Дала Къуръан чу билгалдаьккхина иза. أمهات المؤمنين бу уьш, رضي الله عنهن. وأول أزواجه صلى الله عليه وسلم, пайхамар дуьххьара ялийна йолуш йолу зуда, خديجة بنت خويلد بن أسد بن عبد العزى ابن قصي. Хадижат ю-кх иза, رضي الله عنها وأرضاها. Первый дуьххьара Элчан, Ӏалайхиссалам, чу ялийна йолуш йолу зуда Хадижат ю иза. خديجة الكبرى رضي الله عنها. تزوجها صلى الله عليه وسلم, пайхамар ялийна, وهو ابن 25 سنة, шен 25 шо кхаьчча. Элчан, Ӏалайхиссалам, зуда ялош 25 шо хилла. Хадижат цул йоккха хилла. Цхьаболчара цунна хенара хилла аьлла иза. Цхьацца риваяташ ду, разный бес-бесар даьлла. Цхьаболчара цунна хенара хилла аьлла, цхьаболчара 3-4 шо йоккха хилла, цхьаболчара 5 шо йоккха хилла аьлла, цхьаболчара 15 шо йоккха хилла аьлларш бу. والله أعلم. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар дика хилла зударех ю иза, رضي الله عنها. Хадижат бинт Хувайлид ю. Хувайлид йоӀ Хадижат. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен 25 шо долуш ялийна иза, قبل الهجرة بثلاث سنين. وماتت, елла, رضي الله عنها, قبل الهجرة بثلاث سنين. 3 шо хьалха хӀижрат дина. وقيل, аьлла, بسنة, шо хьалха аьлла. Къийла ду хӀара. Ражихь дерг 3 шо хьалха хилар ду. ولم يتزوج غيرها حتى ماتت. И еллалц кхин зуда ялийна вац элча, Ӏалайхиссалам. Цунна тӀе зуда ялийна яц элчано цкъа а, Хадижата. Хадижат, رضي الله عنها وعليها السلام, иштта ала мегаш ду цунах. صلى الله عليها السلام ала мегаш ду цунах. ХӀунда? Ӏалайхиссалам хӀунда мега цунах? Алул байт йолу дела, элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусам чу йогӀуш ю иза. Уммахатул муъмининаш ю иза. رضي الله عنها. И Хадижат элчано, Ӏалайхиссалам, шен 25 шо долуш ялийна, хӀокхо сират йоццу хьааьлла, иштта вайна хаийтархьама. ХӀара вай юххехула хатта а хоттуш, вайна дагадахка дезаш ду хӀора пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀокху тӀехь вай дагардина куьцаш, вай Ӏамо деза дагахь. Хала дац уьш. Цуьнан цӀераш хӀун ю, цуьнан кунья хӀун ю, цуьнан хӀун олуш хилла, цуьнан зударийн цӀераш хӀун ю, вайна шорта футболисташ ма бевзий. Цхьана команде вара футболисташ вайна бевзаш хилча, оццу команде ваха хуьлучу бац уьш багара бу. Уьш вайна ца бевзаш, доккха Ӏара хуьлу иза. ХӀунда аьлча цхьацца университетехь, Азхарехь хир иза, я кхечанхьа шарӀехь хир иза, я цӀахь хир иза, институтехь хир, доьшуш хилла студент хуьлу. Ахь цуьнга пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамнанойн цӀераш яхала аьлча, шиъ-кхоъ цӀе яккха ца хууш. Хьайн ненан цӀе муха хаьа хьуна аьлча? Цуьнан наной ма баьхьа, Дала Къуръан чу ца боху вайга, уммахатул муъминин бу уьш, бусалбачу нехан наной. Муха хир ву стаг шен ненан цӀе ца хууш? Хьан нана мила ю аьлла? Муха ца? Хьайн нана мила ю ца хаьа? Оцу тхан нана и ю аьлла. ХӀорш ма бу хьан наной, Дала Къуръан чу хьан ма боху уьш хьан наной, ахь признать до иза, до. ЦӀераш хӀун ю церан, ца хаьа. Ӏайба. Эхь ду иза. Дагахь латто еза, хаа еза. Хьалхара вай нана, бусалбачу нехан нана, элчан, Ӏалайхиссалам, хӀусамнана Хадижат ю иза. قبل الهجرة 3 шо хьалха хилла иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Маккахь мел Ӏийна? Хьалха элира вай. Анас дийцинарг 10 шарахь Маккахь Ӏийна, 10 шарахь Мадинатехь Ӏийна элира. Делахь Анас аьллачун накъ хилира, хилирий? 13 шарахь Маккахь Ӏийра, 10 шарахь Мадинатехь Ӏийра. 23 шарахь доьссина ма ду вахьйу, иттифакъан. Иза 23 шо хилча, 10 шо кхузахь, 10 шо хилча, 3 шо мичахь даьккхина? И 3 шо Маккахь даьккхина. Иза Ӏамул хьузн, гӀайгӀане шо аьлла шо дара, 10-гӀа шо дарий? Оцу шарахь елла вара. 10-гӀа шарахь баӀдал биӀса, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчанна дин кхайкхо волавеллачул тӀаьхьа Маккахь и волуш 10-гӀа шарахь елла ю Хадижатул Кубра, цуьнан деваша Абу ТӀалиб а. Цул тӀаьхьа Маккара ара ваьккхина иза, ТӀаифе вахана иза. Сурат Юсуф цу шарахь доьссина. Иза 10-гӀа шо ду иза. Цул тӀаьхьа 3 шарахь ма Ӏийна элча, Ӏалайхиссалам. ТӀаккха вайн цунах хӀун гича, 13 шо Маккахь, 10 шо Мадинатехь. Иза Ӏамул хьузн шарахь хӀара елча, 10-гӀа шарахь елла хуьлу иза, кхин запасе 3 шо хуьлу цунна тӀаккха. ТӀаккха хӀокхахь аьлла долуш долу: «ماتت قبل الهجرة بثلاث سنين» боху ражихь хуьлу. Вукхулла. قيل بسنة. Сана къийла ду. «ولم يتزوج غيرها حتى ماتت». Еллалц пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхин цунна тӀе зуда ялийна яц. رضي الله عنها. И еллачу хенахь, элча, Ӏалайхиссалам, цунна сингаттам беача, халахетта, новкъа деана шен хӀусамнана, шен оццул дукха езаш йолу, хӀокху дуьнен тӀехь и санна дика зуда цкъа а хилла а йоцуш, я кхин хир йоцуш хилларг ю иза. АллахӀ Дала цунна кечйина хилла ю иза. Элчанал хьалха, Ӏалайхиссалам, шозза марехь хилла ю иза. Хадижа. Эла хилла ю иза. Вуно дукха таро йолуш, вуно дукха ахча долуш, вуно ехаш стаг хилла ю иза. Элча, Ӏалайхиссалам, еллачу хенахь гӀайгӀане хилча, Дала Жабраил малик даийтина, гӀайгӀане ма хила, я Мухьаммад. Дала ша цуьнан са доьдуш, ша ялсамани чу гӀалеш дахийтина. Дашо къаср, къасб. قصر من قصب. Кхаъ баьккхина цунна. Дешех йина гӀала йина АллахӀ Дала, цуьнан чот тӀе цхьанне хуур доцуш АллахӀ ша воцчу. Хаза гӀала йина ша ялсамани чохь цунна. Элчан синтем беш. И Хадижат йора, радияллаху анхьа. Оццул дукха шен хилла долуш долу рицкъа, шен ахча, таро Делан некъахь харжина зуда ю иза. Элчанца, Ӏалайхиссалам, мубашаратан иман диллинарг ю иза дуьххьара. Элча, Ӏалайхиссалам, гӀару Хьира чохь шена тӀе Жабраил малик деана, шега и деша аьлла, ша цӀа веанчу кхеравелла ма вара, заммилуни, заммилуни, тӀе хӀуманаш таса, тӀе хӀуманаш таса, вегош вара шена, меттавеанчу хенахь. Хадижат хӀун хилла хьуна аьлла, шен хьал дийцира цо, и гина шена, шена хилларг цунна хӀун ду ца хаьара элчанна. Ца кхеташ вара иза. Вахью доьссина цунна. ХӀинца и тӀечӀагӀдан, дацаре дан, даре дан хьеревлла-кх иза. Кхеташ вац иза хӀинца. Иштта хьал доллушехь, и бакъдинарг Хадижат ю, радияллаху Ӏанха. Йоха а ца йохуш, вай, хӀара жиний болх бу те, хӀун яхь дина, хӀумаш хуучун вига веза хьо, хӀара да, Хадижатас, хьо цкъа а зен вайъар волуш вац Дала. Хьуна тӀедеанарг АллахӀера ду хьуна, АллахӀ Делан вахью бен хила йиш яц иза. Мубашаратан пайхамарца иман диллина Хадижатул Кубра ю. Просто колебаться ца, ойла ца йина цо. Сходу. Иза хьакъикъатан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а харц дерг дийцина воций хаьара цунна. Элча, Ӏалайхиссалам, оццул лераме винарг ву иза, оццул и дукха везаш, и лераме веш, цуьнан амр, цуьнан болх, Элчан болх уггар лакха хӀоттийна хилла зуда ю иза, радияллаху Ӏанха. Иштта цуьнан дийцар хӀинца дора, иштта дукха дийца, деха дийца дуьйлахь, хан дукха хьаоьцур ю вай, иштта доцца хьахор ду вай. Цунах хӀора лаьцна хьахо лаахь, дийна жайнаш ду цунах лаьцна язйина. Брошюраш хуьлу цунах лаьцна. Или Алул Байт олу жайнаш хуьлу, пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамненаш буьйцуш. Алул Байт обязательно ша жайна оьцуш хилчи, мутаӀеллим хьажа веза, муаллиф мила ву. ХӀунда аьлча шиӀаша язйина ду хӀумаш, доцург дуьйцуш. Доцург дуьйцуш, Ӏиттарш еш ду хӀумаш язйина. Цундела ша жайна оьцучу хенахь обязательно муаллиф мила ву, цуьнан иӀтикъад хӀун ю, и мича вордан тӀехь ву, хьажа веза. Иштта хьалхара зуда Хадижат хилла, цунна тӀе зуда ялийна яц Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ШолгӀа цо ялийнарг, ثم تزوج صلى الله عليه وسلم سودة بنت زمعة ялийна цо. Савда ю шолгӀа ялийна. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Маккахь волуш ялийна ю хӀара Савда. Хадижат еллачул тӀаьхьа, масех шо даьлча. فلما أسنت, и йоккха хиллачу хенахь, Савда, أراد صلى الله عليه وسلم أن يطلقها, йита лиънера Элчано, Ӏалайхиссалам, къан елча иза. فرغبت أن يمسكها, цунна лиънера ша дӀа ца яхийта, ма йита аьлла, ша йита ма йитахьара аьлла, дехар динера цо. ويجعل يومها, шен де цо дар, لعائشة بنت أبي بكر, Абу Бакр йоӀ Ӏайшатана дӀаделира цо шен де. Эццахь бохург ду цо. Савдат йоккха хилла шерашна тӀехь. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, исс зуда хилла-кх лечкъина хилий, исс зуда. Сиво 13 хилла, гӀарбаш хилла цунна масех. Уьш хьадуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Пайхамарна исс зуда, кхиболчарна йиъ зуда бай ца мега. Пайхамар биӀсат хилале баьхьанашкахь церан Ӏадад чот йолчу зударий баллаш ма барий Ӏарбо. 100 зуда ерг вара, 200 зуда ерг вара, шайн мел хета, шайн да велча зударий сразу переходить деш хилла, ден зударий, шаберш кӀантана. Ирс оьцуш хилла цара зударш. Яъни, да велча, ваша велча, вешин зударий, да велча, цуьнан зударий, ша вегахь чулохкуш хилла кӀантана ирс оьцуш. ХӀуманаш санна йоькъуш хилла, зударий мах хила а ца хилла эппаза. Дала хӀара шарӀ даийтина декъала ду и хӀума. Уггар лакхара мах бинарг бусалба дин ду зударий, ма-дарра аьлча. Тахана йолу демократи, догӀу паргӀат баьхний, нах маьрша баьхна, тахьрир йина шаьш. Боху, هذا سبحانه، هذا بهتان عظيم. ТӀекхоьллина хӀума ду иза. Цкъа а бакъ дац, тахьрир ца йина цара. Муха ле таӀбид, лайш бина цара зударий тахана система. Хьенан лайш бина? Оцу шен майрачун хӀусамнана хила и ца йитархьама, цуьнан карара хьа а яьккхина, маьрша йоккху аьлла дӀа а хетта цуьнгара урхаш, зимам дӀа а яьккхина цуьнгара, и цхьа а шена АллахӀ ша кхуллушехь цхьанхьа кӀелахь, куьйга кӀелахь хила. Цхьаьнца шен дахар декъачий бай, шега дахар ца хӀотталуш ма кхоьллина зуда. ГӀийла кхоьллина, кхоьллина. ليس الذكر كالأنثى. Стаг зудчуьнга тера вац, зуда стагах тера яц. Зуда даимна муӀаллакъа йолуш, тасаелла йолуш кхоьллина ю стагах. Я дех, я вешех, я майрачух. Цхьа куьг ца хилча, шега цхьа хӀума ца далуш, гӀийла йолуш кхоьллина. Иза Дала цунах йина йолуш йолу икрам ю иза, Дала цуьнан лерам байтархьама, шарӀан. Зуда стагехь хилар, йиъ зуда хилар, масала, стаг йиъ магар, пайхамар исс магар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цигахь шен хьикматаш ду. Йиъ зуда и куьйга кӀелахь йолуш стагца, цунах йозуш йолуш и хилар, цунна маслахьате ду, ахь и дӀахецча, шена ма ло-кх, тахана зударшна хилларг хуьлу. Акха бовлий, хьерра бовлий, цхьа а урх йоцуш, чуберзар доцуш, хӀокху дуьненна уггар ирс дайна зударий хуьлу тахана дукхах болу зударий. Дукхах болу зударий ахь ладоьгӀчи, дӀахаьттчи, уггар ирс дайнарш зударий хуьлуш. ХӀунда оцу системано галъяьккхина. Лайш а цара Делан лайш хуьлучуьра хьа а баьхна, системан лайш бина, модан лайш бина, системан лайш бина. Иза шадолу Делан халкъ билгӀакс баьхкина цунах, Шакъават тӀееана адамашна, дакъаза. Дакъаза боху, ирс ца карадо. Амма Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, зударех, дукхахболу зударий хаза хилла аьлла гӀарабевлла ма бац. Керста нах тахана Ӏиттарш ю, Элчан, Ӏалайхиссалам. Цунна йийса хӀунда мега догӀу умматехь, цунна кхечарна йиъ бай ца магийна, а для себя он позволил девять жён. Это как объяснить? Очень просто. Цо мел ялийна йолуш йолу зуда, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Хаза ю, о, хӀай ма хаза ю хӀара аьлла, ялийна ю цо зуда? Бац. Къене хилла хӀинца хӀара Савда. Ялийна, ялийна ши-кхо-ялх шо далале, уже зударшца долу гӀуллакх ца хуьлуш, къена зуда ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, йитлийна иза, хьо цхьа цу зудчо хӀун аьлла, кхечанхьа дӀа. Савдатас Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ша хьо йита волла аьлча, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалам, могушалла елла, цунна валлалц могуш хилла иза, зударшца кхин, кхин, кхин Дала цунна сифаташ ма дийцира вай, муха вара, онда вара, могуш вара, тӀаккха шен зударшца, оцу иссе зудчунна, цхьана буьйсанна, оцу иссе зудчунна чекхвала ницкъ белла вара иза Дала. Тахана цхьана зудчуьнца, шолгӀачунна дӀа а кхочуш ма, новкъа ван вужуш ма ву стаг. Иссе зудчуьнца Ӏаш чекхвала, иза Дала елла могушалла иза. МашаАллахӀ. Иза могуш хилар, зударшца гӀуллакх хуьлуш хилар, мазмум дац иза, мамдухь ду иза, муха лела, доьналла ду иза, онда хилар, могушалла ю иза. Шен хьанал долчу метте дилча. Мазмум маца хуьлу, ша тӀехваьлча стаг, шен хьакъал дехьаваьлча хуьлуш мазмум. Абсолютно стагехь и хилар ма, и гӀуллакх зударшца хуьлуш воцуш верг иза лартӀахь стаг ма вац, могуш стаг вац иза. Цунна лечиться дан деза, цунна дарбанаш ду, цунна дарба лаха деза. А могуш волуш волу стаг, стаг и карзахволуш хилар, онда хилар, и цу хӀуманна тӀе доьналла хилар, иза мазмум дац, мамдухь ду иза. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала делла хилла иза. Оцу иссанца вай ма-аллара, хьадисашкахь ма деана: «كان يطوف», Пайхамар, Ӏалайхиссалам, го оьккхуьйтуш вара оцу иссанех чекхволу цхьана буьйсанна шена лиъча. «يطوف» боху, лафз халц дийр дара, го боккхуш вара боху, хӀун чу волуш Ӏаш дуй шу боху, неӀ етташ ма вац, чу воьдуш, Ӏаш, хӀора иссанех чекхволуш. Дала белла ницкъ бара, Дала шен пайхамаршка луш бу иза. Сулайман пайхамар цхьана буьйсанна 100 зудчуьнца, 600 зудчуьнца Ӏаш хилла, цхьа хӀоранна минот дӀайича, 600 минот къаьхьа дан ма ду иза. Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ялийна йолуш йолу Савда йоккха зуда ю-кх и. Савдас хӀун аьлла, къанъелла, ша Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀара чу вахча кху цуьнца Ӏа лууш ца хилла, яъни Пайхамарца Ӏа ца лаар ма дац и, вукху шен интимный йолчу агӀор ницкъ бац цуьнан, къена ю иза, де дац цуьнан. Шена ца лаарий болх аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, тӀаккха хьо йита лаара шена, цуьнан метта кхин зуда ялар ма ю цо шена. Цуьнан исс мегаш ю, и цхьаъ дӀаяьлча цо шен кхин цхьаъ яло меттиг ма бу вуй. Цунна йита лиъначу хенахь, Савдатас аьлла, хӀара хьадис Бухари чохь деана ду. 5212 хьадис ду хӀара, Бухари чохь хьаьжжа со цунна йита лаар, ца лаар бохуш долу меттиг ю, цигахь цо аьллачун хӀокхо ма-аллара: «فلما أسنت أراد صلى الله عليه وسلم أن يطلقها», йита лиира Элчан, Ӏалайхиссалам, «فرغبت أن يمسكها», ша сацарехь безам хилира цуьнан, «ويجعل يومها لعائشة», Ӏайшатан дӀало аьлла буьйса. Яъни хӀоранна буьйса ма яра цаьрца. Исс зуда ю уьш, тховса хӀокхунна цуьнан буьйса, де а буьйса кхуьнца хилла. Кхана хӀокхунна буьйса ю, цуьнан де буьйса долчохь хӀокху чу воьдуш ма ца хилла. Яъни буьйса яккха я де даккха, чу вахана аравалар ша ду, оцуьнца Ӏа а Ӏаш, я амаш юуш, цуьнца Ӏа а Ӏаш, цуьнца буьйса, хӀоранна буьйса екъар ду, шарӀан зударшца нийсо. Иза хӀокху чу вахча, буьйса яккха езаш ву иза, Савдатас аьлла, шена йогӀуш йолу буьйса ша Ӏайшатана дӀало, ша волчохь дийнахь чохь а йогӀу вист хиларца, шеца Ӏарца, я самукъадаларца, пайхамарца ма ю иза, кхин ма ца хилча, и гар тоьар ма дуй цуьнца. Дийнахь Ӏийр ву хьо, хьайн важа меттахь долу кхидерг хьайна лиъча, ара а ваьлла, ша и буьйса шениг хьанал йина, Ӏайшатана дӀаелла, Ӏайша жиманиг йолу дера, уггар жима яра иза. Цунна дӀаелла ша буьйса аьлла. Иза Ӏайшат ши буьйса хилла кӀира, исс денчу хилли, хӀунда Савдат шен буьйса цунна дӀаелла хилла. Ша къена йолу дела. Савдатас аьлла: «لا تطلقني وأنت في حل مني، فأنا أريد أن أحشر في أزواجك». Хьадис ду хӀара Бухари чу. Я Мухьаммад, ма йитахь ша, ша йита вала аьлча. Ша паргӀат воккхур ву хьо шех, яъни шеца Ӏар долу, буьйсанна долу хӀуманна. «فأنا أريد أن أحشر في أزواجك», хьан зударшца къематдийнахь элчан зуда ю аьлла хьаяло лууш ю ша, йитча цуьнан зуда ма ца хуьлу иза. Хьан зуда ю ша аьлла къематдийнахь гӀатто лууш яра ша къена ялахь. «وإني قد وهبت يومي لعائشة», сайн де ас Ӏайшатан лур дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, реза хилла. Цуьнан къинхетаме хилар, цуьнан дика хилар, цуьнан хазачу гӀиллакхех ма дуй. Делахь бехк ма билла, Савда, суна кхин зуда еза, Зударшна ловза гӀерташ валахьара, цуьнан бакъо ма ю зудийта, яц? Шен луучун зудийта бакъо яц цуьнан. Цуьнан гӀуллакх хуьлуш ца хилча, цуьнан цхьа а хӀума нислуш ца хилча. Шен зудийта ма ю, йиш ма ю стеган, цуьнан цхьа а хӀума хуьлуш ца хилча. Зудчун санна таг болх хуьлуш вацахь, цуьнца гӀуллакх хуьлуш воцуш волу таг. Зудчун бакъо ма ю и ша йитийта. Оцу кепара пайхамар, Ӏалайхиссалам, шеца гӀуллакх доцуш хилча оцу хӀумангахь. Едда лиъначу хенахь, вукхун Ӏулуввул хӀимма ю цигахь гойтуш. Сауда. Цунна лиъна къематчу дийнахь, вай нана ю-кх, радияллаху Ӏанха. Я Мухьаммад, ша йита ма йитахь, ша шен буьйса оцу Ӏайшатана дӀало хьуна, делахь къематчу дийнахь гӀатто лаар шена хьан зуда ю аьлла ша. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар тӀаккха къинхетам бина Ӏадитина иза. И дӀа а яхийтина, шен кхин яло йиш йолуш а. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀун маьӀна яра зуда яло? Цо зуда ялайо аьлча, зуда яло и лууш вуй хиъча, шаьш цунна хьаялийна дӀалур йолуш асхьабашна юкъахь мел бара шайн йоӀарий, шортта кегий йоӀарий бара, зудабераш дара, уммат ма ду и дийна, эзарнаш нах ма бу цигахь Ӏаш. Хаза-хаза зударий кхехьа гӀерташ, царах ловза гӀерташ, керста наха Ӏиттарш ма яра, Делан неӀалт хилар. Элча, Ӏалайхиссалам, царах ловза гӀерташ хиллехь, Саудат юьтур яра иза вайша, бахьана долуш. Йита Ӏузра ма яра иза, бехказло ма яра. ХӀан-хӀа, къений, йоккха стаг, йоккха хуьлуш вац. Ша кхин зударшна лууш яц ша, я Мухьаммад, делахь къематчу дийнахь хьоьца гӀатто лаар ша йоккха стаг. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. НаӀам. Дика ду тӀаккха. Ӏадитира иза. Цуьнан бакъо ма яра, йита яра. Йолушехь йитина цо. Цул тӀаьхьа цо балийнарш берриг бисина Ӏаш зударий бу. Ӏайшат йоцург. Шайга цо хьаялийна, бераш долуш, гӀуллакх кочара бераш долуш, бисина Ӏаш зударий бу цо балийнарш. Ткъа баха меттиг йоцуш, пекъарш бу цо балийнарш цхьаберш. Цхьа а царах хаза хилла аьлла, Ӏайшат, Сафият йоцург хаза хилла аьлла, гӀараяьлла яц цуьнан зуда. Зударех ловза гӀерташ хиллехьара, масала. И къинхетаме хилар дукха чӀогӀа Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀинца хӀорангахь, хӀора а вай юьйцучу хенахь хьадалор ду вай. Цуьнга хӀоранге цаьрга хьажар, цуьнан къинхетам мел чӀогӀа хилла Элчан, Ӏалайхиссалам. И хӀусамнана ялаяр шена. ХӀора зуда а цо ялийначуьнгахь фатхьун мубин, билггал толам бара иза бусалба динан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Фа амсакаха, пайхамар йитира и шегахь, дӀа ца йохуьйтуш Сауда, цунна иштта лиъча. Сумма тазавважа Ӏаишат, ялийра цо, радияллаху Ӏанха. Ас-Сиддикъату бинту Сиддикъи би Макка. Маккахь Элчано, Ӏалайхиссалам, дола яьккхира Ӏаишат, 6 шо долчу хенахь. Жима яра. Дола яьккхина, но чу йигина яц хӀетахь. Маккахь болуш ялийна ю иза, чу йигина яц. Ва хӀия бинту ситти синин. Цуьнан 6 шо а долуш, Маккахь дола яьккхина цуьнан. Цул тӀаьхьа 3 шо даьлла, 9 шо кхаьчна ялийна Элчано, Ӏалайхиссалам. Ва бана биха баъдал хӀижрати, хӀижрат динчул тӀаьхьа ялийра иза, ва хӀия бинту сабъи синин, боху хӀокхахь Ахьмад Фаридас. ХӀара схьахетарехь, я китаб тӀехь хатӀ-гӀалат даьлла хила мегаш ду, или даӀиф къовл хьаэцна хила мегаш ду кху. Сахьихь дерг цуьнан 9 шо хилар ду, 10-гӀа шо. ХӀунда аьлча Бухари чохь ялх хьадис ду, Муслим чохь ду, Насаи, Тирмизи, массо а сунан чохь хьадалийна ду, цуьнан 9 шо хилар. Цхьаъ вай царах хьадалийча, Сахьихь Бухари чохь, ракъам 3894 хьадис ду, 1422 ду, 3896 ду, второй ду, Бухари чохь. Цига чохь цо муха аьлла: «Ва ана явмаизин», хьадис деха ду, цу юкъахь Ӏайшатас аьлларг ду: «Ва ана явмаизин бинту тисъи синин», шен цу дийнахь 9 шо дара, ша маре йоьдуш Элчано. 9 шо дара шен. «Ва матат», елла Ӏайшат, саната 58, 58-гӀа шарахь, баъдал хӀижра. Яъни, хӀижри календарца 58-й годехь елла Ӏайшат. И Мадинатехь ялийна 9 шо долуш, Бухари чохь хьадеана дуккха а хьадисаш, Бухари чохь ду, Муслим чохь ду, кхин а сунанаш чохь ду. Ал-мухӀим, хӀинца кхин цхьа хӀума ду. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏайшат ялийна Савдатал тӀаьхьа. Хадижат яра цуьнан, Хадижат елла, радияллаху Ӏанха. Ю, Савда ялийна, Савдат къена ю. Ӏайшат ялийна, Маккахь волуш дола яьккхина, хӀинца Мадинат хӀижрат дина хьабаьхкина, цул тӀаьхьа 3 шо даьлча, 6 шо долуш дола яьккхина цуьнан, 9 шо долуш Пайхамарна, Ӏалайхиссалам, чу йигна иза. Цхьаболчара хӀинца керста наха хӀинца долийна. 60 шо 10 шо далахь, хӀокху дуьнен тӀе дийца даьккхина дац, цул хьалха цкъа цхьаммо дийцина дац, хӀокху динан мел Ӏиттарш еш, мел нах хилла, хӀинццалц дийцина дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, бераш дукха дезаш хилла, ткъа 9 шо кхаьчча бер муха далла ду? МаӀнави, хьекъалца нийса дац иза, хӀан-хӀа. Ӏарбой тахана и Ӏиттарш еш берш, церан далил гӀийла ду. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хаьа, муьлхха бууш ца хилла, ца хилла, наха Ӏоттар йийр ю аьлла. Наха и деш дац аьлла. Наха ца деш долу хӀума, наха деш доцуш долу, Ӏадатехь доцуш долу хӀума, цкъаллиг цкъа лелийна дац. Атталла хох бууш ца хилла цо, я самарсах бууш ца хилла. Атталла и юуш ца хилла цо, хӀунда? Яа ца мега ма ца аьлла цо. Цо цхьацца цамгарш дарбане а бийцина иза. Цо хестош а дийцина и самарсах, хох. Цо ша ца битина иза. ХӀунда? Цунах цатам хуьлу нахана. Я шен тӀе малик доьшуш, адамаш цатам хуьлуш берг цатам хуьлуш ду маликаш, аьлла элчано. Ша биъна а волуш, я багара вон хьажа яхахь, малик къехкар ду шех. Даим багара хьацарх хаза хьажа волуш хилла ма ву элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Ӏайшат, пайхамар, Ӏалайхиссалам, муха ялор яра, Ӏоттар еш и хӀума хиллехьара цкъа а. Цу заманчохь балош хилла уьш цхьаъ. ШолгӀа делахь, Ӏарбой зударий, 9-10 шо кхаьчча, баккхий, 15, 18 шо долу йоӀарий санна, доккхий догӀмаш долуш хуьлуш бу. Оцу Ямане йогӀучу метте хьо СаӀудехь вахча хьуна гур ду церан бераш. Тхуна хӀинца оцу доврехь веана волу Ӏабдулла Михлафи, оцу Муснид шайх, тхуна цига хьеха веана волу, цо как раз хӀара тема яра, Ӏайшат цо ялор дуьйцуш. Цо бахара, валлахӀи, ша цецволу наха и хӀуманаш дуьйцуш. Но бакъ ду. Таханлера догӀу, 9 шо кхаьчча, 10 шо кхаьчча, ши шибар йолу бераш муха хуьлу хӀокхул чуьнтахаш? Иштта хилла ма яц Ӏайшат. Цуьнан гоьрташ хилла. Шуна моьттий бара цо? Таханлера 9 шо кхаьчча хӀокхул чанталш санна бераш ю уьш. ХӀан-хӀа. Уьш ши кхиъна яьлла зуда санна хилла, цуьнан гоьрташ хилла. Цхьаболу зудабераш хуьлу, 8 шо, 9 шо долчу хенахь дийна зуда санна догӀмаш хуьлу. Шаьш долчохь муха ле а бах цо. Маккара ву иза. Хьалчий Мадинатера ву иза. Ӏабдулла Михлафи. Шен нана 10 шо долуш ялийна ю шен дас. Шен ден 25 шо дара, шен ненан 10 шо дара, цуьнан кӀант ву-кх ша боху. Цхьаммо дас Ӏайб дац шайн даим ялош ю цигахь. 10 шо кхаьчча шен ненан суьрташ тӀе хьаьжча, тахана 18 шо долу йоӀаца къасталур яц шуьга шен 10 шо долу нана. Ша винчу хенахь шен нана 10 шо шен долуш йигина ю шен дас. Шен дега йоьдучу хенахь шен ненан даьккхина сурт дерг, кхидерг хьо цуьнга хьаьжча тахана, кхиболу зударшна юкъахь лаьтташ хилла, цаьрца санна рост ю иза, кхиъна яьлла дийна зуда ю иза, 35 шо. Цхьаболу зударий хуьлуш бу даккхий догӀмаш долуш, цхьаъ и ду. ШолгӀа делахь, Ӏарбой, къаьсттина къурайший, догӀмаш даккхий долуш хаза хуьлуш бу церан зударий. 80 шо кхаьчча бер деш хуьлуш бу къурайший зударий. 80 лет кхаьчча. 40 шарал тӀаьхьа бевзаш дукха болу зударий бер хуьлуш ма бац дуьнен тӀехь. Амма къурайший 80 шо кхаьчча бер деш бу церан зударий. هذه منة من الله. АллахӀа делла ниӀмат ду иза царна. Атта къанлуш боцуш хуьлу церан зударий. Сиха баккхий хуьлуш хуьлу церан зударий, къурайший. Цига ваха а вахана, уьш бевзинарг, уьш гинарг хуур ду церан зударий. Сиха кхуьуш, цхьа ерг доккха дегӀ доккхуш хуьлу. Масала, вайна юкъахь хуьлу хийла цхьадолу, цхьаболу доьзалш, цхьадолу зудабер. Пятый, шестой классехь, 10 шо, 11 шо долу дийна йоӀ санна йоккха. Масала, со доьшуш, суна дагадогӀу школехь хийла, тхан параллельно доьшуш, дийна зударий санна, тхуна тӀехула хьуьйсуш, тхо декъал ца долуш, оцу доьшуш зудабераш хилар, цхьа ерг ю наггахь. Цхьа ерш хӀоккхул чанталш хилар, я жинций дегӀ даккха. Бес-бесара ма ду адамаш. Изан Ӏайшатта сиратехь, тарихехь, жима йолуш дуьйна кхиъна а ю, йоккха хилла. АллахӀ Дала цунна кечйина ю иза шен ахлакъашца, шен гӀиллакхашца, шен ийманца. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йоӀ стаг йолуш ву, ялийнарг и цхьаъ бан яц Ӏайшат. ДегӀ доккха, кхиъна яьлла хилла иза. Жима хилла ойланца. Ялийначу хенахь дуккха хьадисаш ма дуй, тайнигех ловзуш яра иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и хӀун ю аьлча, тӀемаш долуш говр яра. Говр ю-кх тӀемаш долуш. Яъни цуьнан жима кхетам берал ма ю иза. Муха тӀемаш долуш хуьлу говр аьлча, хьа? Сулайман тӀемаш долуш, тӀем йолуш говр хилий ца хаьа хьуна, аьлла пайхамаре. Пайхамар велира. Изан цуьнан жима хилар гойту цо хьекъалца. Яъни жима ма ю иза. Амма дегӀ доккха хилла, кхиъна яьлла зуда санна хилла иза. Цо ялийначу хенахь элчано иза. Элчано цкъа а ялор яц жима зуда. Бер. Шен кхиъна яьлла, шен хила ма еза зуда йолу дела. Оцунна дало далилаш эзарнаш ду. Цуьнга йоццуш йоккха хилар, дегӀ кхиъна даьлла хилар. И жима йолчу дуьйна и хьекъал элчано, Ӏалайхиссалам, кхиа а дина, хӀокху ислам динехь уггар дукха хьадисаш дийцинарг мила ду? Ӏайшат яц иза. ХӀокху ислам динехь вайн суннат уггар чӀогӀа даржийнарг Ӏайшат яц, радияллаху Ӏанха. Жимчохь дуьйна АллахӀ Дала цунна кхиийна яра иза. Цуьнгара и ша долу шарӀ хьа а эцна, и дӀаваьллачул тӀаьхьа вайна шарӀ дийцийтина Дала цуьнга. Ӏарбошна уггар чӀогӀа шиӀр хууш, уггар говза мотт хууш, уггар чӀогӀа шарӀ хууш ерг хилла иза, Ӏайша, радияллаху Ӏанха. Жима йолчу дуьйна цуьнан хьекъал цӀена долчу хенахь дуьйна, хӀинца вай оцу къамелах муха кхета? И говр тайнигашца ловш, эццахь жималлехь дуьйна, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатах миска дар Дала цуьнан коьрта чу дуьттуьйтуш. Цу хенахь дуьйна Дала кхиийна яра иза Ӏайша, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, вайн дин даржадайтар дуьхьа, цунах беркат дархьама, радияллаху Ӏанха. Ӏайшат, цуьнан дийцарш, дийнан жайнаш ду цунах яздина. И дика зуда хилар, цуьнан ийман хилар, мунафикъаш цуьнан йина Ӏоттарх лаьцна, хьехамаш а ду шуна цунах лаьцна ладогӀа дуй, Ӏайшат аьлла цхьана чу яздича хьуна, радияллаху Ӏанха, обязательно язъяйла, а то шиӀаш цхьацца Ӏиттарш йина боьха хӀуманаш, Делан неӀалт хилла царна. Амма аимматаш Мухьаммад Хьассан, кхеран Хувайни, кхиберш кхеран Ӏеламнаха ладогӀа, лаахь чӀогӀа раваиӀаш, чӀогӀа хаза дийцарш хуьлу церан Ӏайшатах лаьцна. Жайнаш ду цунах яздина дуккха, тӀаккха хӀокху тӀехь хӀинца дацлур ду вай, ша дерригна цунах дийца, хӀоранах дийцча вай дукха хан ер йолу де. Иштта кхоалгӀа ялийнарг Ӏайшат яра цо, радияллаху Ӏанха. Сумма тазавважа, цул тӀаьхьа ялийна цо, йоьалгӀа, Хьафсат бинт Ӏумар ибн ал-Хаттаб. Ӏумар Хаттаб кӀант Хьафсат, Ӏумар Хаттаб кӀант Ӏумара йоӀ Хьафсат ялийна элчано. Баъдал хиджрати би санатайн. Хиджрат динчул тӀаьхьа ши шо даьлча. Иза цуьнан майра, оцу Хьафсат майра дӀакхелхина тӀамехь, элчанца Ӏалайхиссалам. Юха Ӏумарс Абу Бакрига ахь юьгу аьлла, шен йоӀ Хьафса. Цо ца ялийна иза, и цхьацца бехказло. Элчано Ӏалайхиссалам ахь ялайо аьлча, элчано ялайо ша, йизна Ӏаш яра иза Хьафсат хӀетахь. Майра тӀамехь дӀакхелхина. Ӏумар йоӀ. Хаза хилла аьлла, иштта гӀараяьлла яц. Доккха дегӀ долуш иштта хилла аьлла. Хьафсат ялийна элчано Ӏалайхиссалам. Ва тувуффият саната 45, 45-гӀа хиджри долуш долчу шарахь елла иза. Шен ситтийна шо долуш. Яъни 60 лет хилла цунна лечу хенахь. 45 шарахь елла иза. 45-й хиджри. صلى عليها مروان وهو أمير المدينة. Цига шахьарахь, Мадинатехь амир волуш Марвана докъа ламаз дина цунна тӀехь, еллачу хенахь Хьафсат. وكان النبي صلى الله عليه وسلم طلقها, цкъа пайхамар йита а йитина иза Ӏаза. ثم راجعها, юха ялийна цо, بأمر الله له بمراجعتها. Дала Къуръан чу аят доссийна, хьаялае аьлла, Дала омранца юха ялийна иза Хьафсат, радияллаху Ӏанха. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, мабӀас хилале, ваийтале, пхи шо хьалха дуьнен тӀе яьлла ю аьлла и Хьафса, радияллаху Ӏанха. Пайхамар ялочу хенахь 30 шо иштта долуш хилла. Пайхамар ялочу хенахь 30 шо иштта. Хунайс ибн Хузафату Сахми бохуш волчу стагехь марехь хилла иза. Аса тӀеяздина йолуш носкаш сан. Цуьнца хиджрат дина цо ГӀазвату Бадр хиллачул тӀаьхьа. Оцу Бадрангахь йина йолу чевнашха велла ву цуьнан майра Хузафа. Бадрангахь лазийна хилла иза. Оцу чевнашха хи тӀе ца луш, верза ца воьлуш велла цуьнан майра Хузафа. Цуьнца хиджрат дина оцу Хьафсаца. ДӀакхелхинчул тӀаьхьа хан яьлча, Элчано, Ӏалайхиссалам, шолгӀа шо ялийна иза Хьафсат, радияллаху Ӏанха, бусалбачийн нана. ПхоьалгӀа, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялийна Зайнаб бинт Хузайма ибнуль Хьарис. Хузайма ибнуль Хьарис йоӀ Зайнаб ялийна Элчано, Ӏалайхиссалам, тӀаккха пхоьалгӀа. توفيت زينب رضي الله عنها في حياته. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, заманахь елла, بعد ضمه لها بشهرين. Пайхамар ялийначул тӀаьхьа ши бутт кхочуш. Пайхамар ялийна, ши бутт баьлла елла иза ялийначул тӀаьхьа. Радияллаху Ӏанха. Иза Зайнаб бинт Хузайма хилла, تحت عبد الله بن جحش. Ӏабдуллах ибн Джахьш бохуш волу сахьабичуьнгахь хилла иза, قتل يوم أحد, Ухьудехь дӀакхелхина Джахьш кӀант. توفيت في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран заманахь и дийна волуш цуьнга еанчул тӀаьхьа ши бутт кхочуш иштта яла яьлла иза. Дукха ца яьлла цуьнца, ялийна, ши бутт баьлла елла иза. رضي الله عنها. Цул тӀаьхьа ялийна Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ялхолгӀа. تزوج أم سلمة ялийна цо. واسمها هند بنت أبي أمية ю цуьнан цӀе. وهي آخر نسائه موتا. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, зударех уггар тӀаьхьа елларг ю иза. Самый последний царах елларг Умму Салама ю. ماتت سنة 59. 59-чу шарахь, 59-й хиджри долчу шарахь. И хилла Абу Салматехь марехь. Дуьххьара Хьабашате, Эфиопе хиджрат динчарах ю иза, Умму Салма шен майрачуьнца, Абу Саламца. И Абу Салама цуьнца дуьххьара Хьабаше хиджрат деш ваха а вахана, цул тӀаьхьа шолгӀа хиджрат дина, кхозлагӀа Мединате хиджрат деш веана иза, шен хӀусамненаца Умму Салма ялош. Цигахь цомгуш хилла дӀа а кхелхина, дӀакхелхачу хенахь, чӀогӀа дика стаг, дика сахьаби хилла ву иза, رضي الله عنه. И дӀакхелхачу хенахь, хӀокху Умму Салмата шен майрачуьнга аьлла: «Майра, шен зуда елча, зуда а ца ялош Ӏийча, я зуда шен майра велча, маре а ца йоьдуш Ӏийча, къематдийнахь и шиъ цхьаьна туху боху Дала». И хезна шена аьлла Умму Салмата шен майрачуьнга, цомгуш волчу меттахь валарчу везна цамгар йолуш. Абу Салмас шен зудчуьнга аьлла: «Ша цхьа хӀума эр дара хьоьга. Алахьа, весет дийр дара ша. Ша веллачул тӀаьхьа маре яха тӀедуьллу ша хьуна». «ХӀан-хӀа, шега ма ала, ша ма дийца иза. ХӀан-хӀа, ша веллачул тӀаьхьа маре яхар тӀедуьллу хьуна. Ахь доӀа де, ша хьайл хьалхалахь, Деле собар доьхуш суннатехь ма-хиллара. واخلفني خيرا منه». Оцу доӀан тӀехь ду иза, суннат ду иза, хьайн стаг велча, мусиба хилча, бала хилча доьшуш долу доӀа ду иза. ТӀехьа, оцу доӀан тӀехьа болу могӀа хӀун бу? واخلفني خيرا منه. Я АллахӀ, ахь суна деллачуьнгахь собар ло ахь, хӀара бала суна ла, сан велларг. واخلفني خيرا منه, цул гӀоле долчуьнца хийца ахь сайн хьал. Олуш доӀа ду кхин деш. И доӀа дира цо шега, весет, элчано олуш хезна шена, и доӀа делахь. Цул тӀаьхьа веллачул тӀаьхьа шен майра велча Умму Саламаца, шен хӀусамда Абу Салама веллачу хенахь, и доӀа дира ша боху. Я АллахӀ, шена делла собар ло ахь, шена ял ло ахь, шена ла, хала ма ду цунна шен майра, шен оццул дукха везаш иза даим и хало дӀаяьхьна. Оцу иттаза Хьабаше хиджра деш, Мадинат дукха и тахьаммул цхьаьна лелийна ду и шиъ. ХӀара ла шена собар ло ахь, я АллахӀ. Эцу тӀаьххьарлера метте ша могӀане тӀекхаьчча, واخلفني خيرا منه аьлла ша тӀекхаьчча, Умму Саламас боху, رضي الله عنها, вайн нана иза. Цо олура ша: سبحان الله، من خير من أبي سلمة؟ Абу Салматал дика мила хир ву ша яха? Цул гӀоле волчуьнга ша хьаьнга гӀур ю? Олий, и тӀаьххьарлерниг ала ца лууш сацара ша, делахь суннат хададолу ма яц и ши. واخلفني خيرا منه олу доӀа ду ша. Цул диканиг ло ахь. Ша и са ца тийсара, цул диканиг хир ву аьлла. Цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, веара шена. Шега йола аьлла. И веанчу хенахь хьадис деха ду кхечу риваятехь, ша хӀуманаш юьтуш, дабагӀа деш яра ша цӀокан. ХьалагӀаьттина куьйгаш диллина элча веача, цо хӀун гойту Пайхамар, Ӏалайхиссалам, и йолчу вар, и дабагӀа деш Ӏаш Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хьоьца гӀуллакх дара шен аьлла, цо куьйгаш диллина хьалагӀаттар, и мовкъиӀ жима зуда ца хилар гойту цо, йоккха зуда хилар. ХӀунда баккхий зударий ма хуьлий цхьа тӀе а вахана, виста а хилла цхьа, жима йоӀ хилла, йодур ма яра цигара цхьа къехь хетар дара, кхин йоккха ю иза, бераш ду цунна шортта. Куьйгаш диллина охьахиира ша: «Я Мухьаммад, хӀун гӀуллакх ду хьан?» «Я Умма Салама, шега йогӀий хьо», элира элчано. Пайхамарна цуьнан хьал хаьара, цунах къахетта вахана ву элча, Ӏалайхиссалам. Хаза ю аьлла, гӀараяьлла ю иза, яц дера, йоккха зуда ю иза, шортта бераш ду цуьнан, йисина Ӏаш ю иза. Оцу Мадинатехь кхин саг а вац цуьнан гергара. Шен майрачуьнца Хьабашехула лелла кхечу, хӀинца хӀижра дина хьаеана, шортта бераш ду, йисина Ӏаш ю иза. Цуьнан къелла, цуьнан гӀелалла гуш ю цуьнан элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къахийтира цуьнан цунах. Шен доттагӀчун, шеца тӀом беш, шеца лелла волуш волу, дӀакхелхина шен накъост, цунах йисна ю иза. Цунах болчу къинхетаман, кхин цигахь хьажа стаг вац, цуьнан гергара стаг вац, ваха а вахана элчан, Ӏалайхиссалам, шен хӀусамнана хир яра йоӀ. Цул йоккха сийлалла хӀу ю зудчун, элчан, Ӏалайхиссалам, шега йогӀий аьлла. Вукхо ша: «Я Мухьаммад, хьуна хаьа, шен гӀийрат мел чӀогӀа ю, яъни ревность, шен мел чӀогӀа ю. Иза хаьа хьуна. Хьан зударий бу-кх, ша цаьрца тар ца лахь, хьо реза воцуш ша хӀума далийтахь, Дела оьгӀазвур ву, хьо оьгӀазвахча. Хьо а Деле оьгӀазвахана дакъаза яла ца лаьа шена. Цуьнан ийман ду иза. Шен гӀайрат дага а еана. ШолгӀа далахь, хьуна ма-хаъара, чу юьззина дукха бераш ду шен, я Мухьаммад. КхоалгӀа далахь, хьуна ма-хаъара, шерашкахь дика къайла еш йоккха зуда. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу кхаанна жоп делла цунна: хьалхарниг хьан гӀайрат чӀогӀа ю бохуш дерг, ас АллахӀе доьхур ду-кх хьайн гӀайрат дӀаяккхар, мазмумниг. ШолгӀа, хьан бераш дукха ду боху, хьан бераш сан бераш хир ду хьуна. Яъни уьш кхаба Ӏалашо ю хьуна шена, цаьрга хьажархьама. Цаьрга хьажа гӀерташ ма вуй церан аьтто боцу тӀе, таро йоцу тӀе. КхоалгӀаниг хьо йоккха хилла боху шерашкахь, жима ша вац хьуна. Хьуна магар къам луш ша ву. Яъни это элча, Ӏалайхиссалам, воккха ву. Вай же цхьана хенара ма ду, ша вац хьуна жима стаг. Цо хӀун хоуьйту вайна? Элча, Ӏалайхиссалам, царах ловза гӀерташ, цхьа нускалш тӀаьхьаваьлла, и хӀума доций хоуьйту вайна? Ша ву хьо санна воккха. Хьан бераш ша кхобур ду. ХӀун хьашт долуш вахана? Шена хӀума оьшуш вахана ву иза? Оцу зудчуьнга хьажархьама бен вахана ца хилар гойту хӀокху къиссато, элча, Ӏалайхиссалам, цига вахча. Цуьнга яхара ша, Ӏеламчу наха ма-аллара, Умму Салама яра иза, цул тӀаьхьа и хилира умман лил муъминина жамиӀан. Бусалбачу наха массарна нана хилира цунах. «Вахлуфни хайран минху», аьлла цо аьлла долуш долу хӀума шен майрачул гӀоле верг каравайтира цунна АллахӀ Дала. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Юха, ворхӀалгӀа, тазавважа, элчано, Ӏалайхиссалам, ялийна Зайнаб бинту Джахьш, ва хӀия аввалу нисаихӀи мавтан баӀдахӀу. Элчанал тӀаьхьа дуьххьара елла зуда ю иза. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа уггар хьалха цунна кхелхина йолу зуда Зайнаб бинт Джахьш ю. Ва хӀия аллати завважахӀа Аллаху ТаӀала минхӀу. АллахӀ Дала ша ялийнарг ю цунна. Зайнаб бинт Джахьш Къуръан чу аят далош Дала аят ма ду вайн. Кхиберш зударий бан балбар, урд волуш, кхийлуш, хьа, дӀаса, иштта ялийна ма массо а зударий. Амма Зайнаб бинт Джахьш Дала, АллахӀ Дала ша дола йоккху хьуна аьлла, Дала дола яьккхина. Оха дуьнен тӀе цхьаъ бен хилла яц цкъа а. Зайнаб бинт Джахьш бен АллахӀ Дала ша дола яьккхина, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ولما فتحت البلاد وآتاها عمر ما فرض لها. Шахьарш хьаяьхначу хенахь, Ӏумар Хаттаб, Дела реза хила, веара, цунна цхьа сахьм йохьуш, яъни хӀонс йохьуш, таро йохьуш, ахча дохьуш, Зайнаб бинт Джахьш йолчу веара Ӏумар. بكت, йилхира иза, дуьххьара дӀакхелхина ма ю, элчан зударий хьуна иза. ودعت الله, Деле доӀа дира цо. АллахӀ Дала сиха жоп луш болу нах бара уьш. Дика нах. Цо доӀа дира: ألا يريها عاملا قابلا, тӀедогӀуш ма гайта ахь шена. Ша ялийта аьлла доӀа дина цо. حتى تلقي رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамар шена галлалц аьлла. ТӀедогӀучу хенахь пайхамар гайта ахь шена эхартахь, яъни. Велча бен гур ма вац цунна пайхамар. Ша ялийта ахь аьлла доӀа ца дира цо, делахь тӀедогӀуш ма гайта ахь шена пайхамар гуш бен. Яъни ша кхалхар маьӀна ду цу галлуш дерг. على ما فارقته من التقلل في الدنيا فماتت قبل تمام العام. Цо цигахь, على ما فارقته من التقلل. Цо и доӀа хӀунда дира? Шена хӀонс ахча хьадеанчу хенахь йилхира иза. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу хенахь деккъа цӀена кохьорца аьхна долуш долу жаржах деш долу бепиг бен цкъа а диъна а воцуш, Элча, Ӏалайхиссалам, Ӏайшатига хаьттинчу хенахь, кӀай даман, кӀай дама ду я аьхна ду? Кохьорца аьхча, муха хуьлу дама? Кохьорш лерза кхойн цхьа аьчка хӀума чу дугуш, онди ма хуьлу уьш, дуг санна. Амма вай лелош долу хӀара кӀеда дама, иштта дама а ца хилла церан. Кохьорца аьхна долу шога, и мекха тӀера, я куьг тӀера чан дӀа а кхуьйсуш, ацнах деш долу лепёшкаш, хьокхамаш ду уьш, ваьхна-кх Элча, Ӏалайхиссалам. КӀайчу дамах дина бепиг даарий Элчано аьлла, сахьабичо хаьттича, Ӏайшата аьлла, даарий, цунна и цкъа а гина а дац. Цунна хуьлуьйту ца, цунна цкъаллиг цкъа пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен дахарехь гина а дац кӀай бепиг. КӀай хьакхийна дамах бепиг, цунна цкъа а гина а дац. Изан хӀокхунна и шен даьхнаш, ахча, таро, деши хьадеача хӀинца дуьне карадогӀуш ма ду уьш, ворта ахча карадогӀуш. Йилла хир иза, Зайнаб бинт Джахьш, я АллахӀ, кхин хӀара шо ма гайтахь шена. Оцу пайхамар ша дӀакхетал, цо ца диъна кху дуьне. Иштта. Цо и даӀва дира, فماتت قبل تمام العام, и шо дуза яла яра иза, رضي الله عنها. ХӀокху хьанца пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, миска вахар гойту кхуьнан. ХӀара юха чекхдоккхур ду вай, соцадо вай, делахь и тема хьахор ю вай, пайхамар, Ӏалайхиссалам, миска. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу хьадисашца царна хаьа кхуьнан, зударий вовшах а кхетта цхьана дийнахь: «Я Мухьаммад», бойкот дина-кх цара вовшах кхетта, хьа а баьхкина. Ло, хасрой, кхиберш, паччахьий, элий муха бехаш бу? Таронна тӀехь, хьал тӀехь, ша дерг да, малик ву, тӀе бийжа гӀовш, ша дерг долуш. Тхан хьал муха ду? Я яц, мала яц, цкъа хилла, шолгӀа ца хуьлу, дийнахь цхьа хурма карийча доккха хӀума долуш, беш латоза бутт болуш, къен хьал ду, миска хьал ду. Хьо реза дац, а зударий вовшах кхетта паника яьккхина. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, царна юккъера ара а ваьлла, оьгӀазвахана. Юха шаьш динчух кхета а кхетта, элча оьгӀазвахаш, Ӏалайхиссалам. Вовшах а кхетта, цхьана чохь боьлхуш Ӏаш бара уьш. Юха ташвиш хаза а хезна, сахьабаш хӀун хилла ца хууш, дӀасахьаьвзира. Элча, Ӏалайхиссалам, ша волчу цхьана чу а вахана, некъ тӀе а къевлина, чохь Ӏаш вара. Абу Бакр хьавеара, радияллаху Ӏанху, пурба дийхира. Цхьа а да чу вуьтуш вацара элча, вацара, пурба къобал ца дира. Абу Бакр веача, Абу Бакр чу витира пайхамар. Ӏумар веара, Ӏумар чу витира, цхьа а чу ца витира элча, пурба ца делира. Дуьххьара воьдушехь Ӏумар шен йоӀ йолчу, Абу Бакр шен йоӀ йолчу чу вахана. Оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, маьждиг гондахь, цӀенош ма хиллий церан, хӀоранна оцу маьждиг чу йоьдуш неӀ йолуш. Элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏайшат неӀ йоцург йисинарш неӀарш дӀакъовла, неӀарш дӀакъовла, кхечу агӀор яьккхина вуй хилча. Хьалха юьхьанца динчу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалам, маьждиг ду. Цу гондахь оцу маьждигана тӀехӀиттина, прям неӀарх, пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен чуьра ара волушехь, маьждиг чу ког буьллуш чу йоьдуш ма вай. Хьадисаш хоуьйту кхуьнан, элчано, Ӏалайхиссалам, Ӏайшат ша хьайза долуш йолуш, хьан дело до маьждиг чуьра, хьан кховде а, сан бурда а, шен тӀекхоллуш накидка, шен оба хьалаван аьлча, ша хьайза долуш ма ю аьлла. Яъни, цо хӀун хоуьйту, эцу чуьра хьан кховде а бахьа, цуьнан чоьчуьра неӀ хьан ма йиллича ваха лой хоуьйту маьждиг чу. Хьало аьлча, ша хьайза долуш ма ю аьлла, элчано. Хьайза хилча маьждиг чу яха ца мега боху, маьӀна ду. Карахь ма дац хьан хьайза аьлла, элча. Куьйгахь ма дац хьан хьайза. Хьан эций, хьан ло аьлла. Хьан эцар хӀумма дац. Иза оцунах хӀун пайда баьлла вайн? Маьждиг чохь Ӏан ца мега, чухула чекхъяла мега, хӀума хьан эца мега маьждиг чу. Хьукм даьлла кхуьнан, даьлла Ӏайшас аьлла долу дашца, пайхамар, Ӏалайхиссалам, аьллачунца. Дала иштта дина ма ду яра шарӀ. Каждый хӀуманаш эга деш. Изан оцунца, оцу хьадисе хьаьжча хаьа вайна, неӀ хьан ма йилла маьждиг чу хьан эцалой цуьнга. Изан маьждиг чу вуй хир ду цуьнан. Иштта дера пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀусамаш. Абу Бакр хилла, Ӏели хилла, важа хилла, важа хилла, иштта неӀарш хилла цуьнан. Прям маьждиг чу вуй хир ду. ТӀехӀиттина ду, иштта дина доккха маьждиг ду. Оцу маьждиг тӀехӀиттина чоьнаш массеран. Прямо чу неӀарш. Юха пайхамар, Ӏалайхиссалам, неӀ, Ӏайшат неӀ Ӏаддита, шен цхьа неӀ Ӏаддитина, йизнарш дӀакъовлал аьлла, массеран неӀарш дӀакъовлийтина. КхидӀа берш уже арахула хьан чу боху. Массо а вохучо. Цхьа неӀ бен хилла яц тӀаккха маьждиг чу йоьдуш. ХӀинца элча, Ӏалайхиссалам, дӀавоьллина шен Мадинатехь хилча хуур ду, муха маьждиг чохь хьалхаш доккха ма ца хилий. Иштта, ал-мухӀим. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цара и аьлча херавелира. Абу Бакр чу вахана, ахь шу аьлла, элчано, Ӏалайхиссалам, шен йоӀ човхийра цо. Ӏумар чу иккхина, шен йоӀе Хьафсате хӀун аьлла, шу дина, пайхамар, Ӏалайхиссалам, дитина шу? Ца хаьа шайна цо хӀун дина, оьгӀазвахана ву тхуна, боьлхуш бара. Хьавеана Абу Бакр, Ӏумар пурба дийхира, и шиъ чу вайтира, кхин цхьа а чу вуьтуш вацара иза, оьгӀазвахана волчу элча. Цигахь аят доьссина, шуна нагахь санна аша харжам бахь, Делан элчанна шу реза далахь, АллахӀ шуна реза хир ву, эхартахь меттиг ю шуна лакхара ялсаманаш. Шу реза дацахь, хӀара дуьне шуна дезачул дӀалур ду ша элчанах хийра долу. Шен лаахь элчанах, Ӏалайхиссалам, шу реза даций, цо дуьтур ду шу, ца лууш. ДӀагӀур ю, цунна деза яра дерриг дуьне дӀалур ду ша цо. Миллиардер хир ю цул тӀаьхьа. Аллахь харжам бе, дуьне деза, дуьне лур ду. Эхарт дезаш ю, элчанца юьсур ю. Аят доьссина. Дуьххьара хьала а иккхина Ӏайшас, радияллаху Ӏанха. Ша реза ю кхуьнца а, мацаллахь, къелла, меллиг ловр ю ша, шена эхарт деза, АллахӀ веза, шена элча веза Ӏайша. ШолгӀа Хьафсат, кхин а дерриг зударш иштта барт бира цара. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ХӀетахь цхьа оцу муражаӀа йина цара, зударш дуьхьал дош аьлла, вовшахкхетта. И аят доьссинчул тӀаьхьа цкъалле боху, цуьнан зударех цхьаммо дас муражаӀа йина яц элчан, дуьхьал дош аьлла дац, хӀунда оцу аятах кхоьруш. ХӀинца хаттар ду, элча, Ӏалайхиссалам, зударий чу гулбалар, и баттахь шозза бутт, кхузза бутт цӀанлуш, масийтта баттахь чохь пеш ца латаяр, и къел, идтирари къел ю, я ихтияри ю иза. Цо хаьржина ю и къел, я иштта гаттонгахь ву иза. Гаттонгахь йолу къел сийсаз ма ю, ю? Мазмум ма ю, къел сийсазалла ю иза, къехьаш, уьттал цхьа пекъар вала. Элча, Ӏалайхиссалам, иштта хилла вуй? Идтирара. Цкъа а хилла вац элча, Ӏалайхиссалам. И стаг хуьлу цхьа карахь хӀума а доцуш, декъаза, цхьа пекъар, и къел, и хьал даьӀа са доцуш, хӀинца вай дуьйцуш долу хьал цуьнгахь дерг къетарг ву-кх вуй? Бепиг даа доцуш, хурма йоцуш, Ӏаш верг къе ву вуй? И къел, пайхамар, Ӏалайхиссалам, идтирари, кхиболу къе нах санна иштта къе вара иза? Я шена лаа лууш дуьне Ӏаддитина вара иза? Ихтияри яра цуьнан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьалхарниг, Маккахь Ӏачу хенахь къе волуш вевзаш вара вай? Купец ма вара иза, воккха эцарш еш. Дийнна караванаш, караван тахана дӀайигна хьаялийча. Тахана ахь цхьа 1000 машен а эцна, перепродаже хьо вахана веача, мукъа Ӏаш воккхур дара, дарий? Цхьа машен йоьхча ма доккху нах шортта. Караванаш дӀа а юьгуш, хьа а ялош, церан ша йолу цу тӀера хӀуманаш дӀа а юхкуш, хьа а оьцуш, яккхий хӀуманаш тӀе доккха ахча лелош стаг ма вара иза. Маккахь волча вара и. Цо Хадижат ялаеле. Амма Хадижат ялийча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Маккахь уггар ехаш зуда яц цо ялийна. Цкъаллиг вара, цкъа цхьа оцу Хадижатца дагадаийтина а дац элчанна, Ӏалайхиссалам, шен долуш долу и даьхни шен ду аьлла, оцу пайхамаре. Яъни, хьан ду аьлла, элчанна дитина цо иза. Делан некъахь уггар дукха харж еш хилларг ю иза, Абу Бакр дӀаваьлча. Хадижатул Кубра, радияллаху Ӏанха. Иза уггар ехаш йолчу хӀусамнана ю, цуьнан дерриг а даьхни пайхамаре хьалуш, оцу хьанна кхаьршина лелош ду иза. Къе ву иза цигахь. Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалам, Мадинате хьавеанчу хенахь, тӀемаш бу, джихад ду, дӀадоьдуш, хьадоккхуш хӀонс ю. Хьаяьккхина йолу хӀонс Къуръан чу аят дац, сурат Анфал чу 5-гӀа дакъа дӀаяла езаш ю. Иза хьан мел яьккхина йолуш йолу хӀонс? Берриге тӀемалоша хьаяьккхина йолуш йолу трофей мел ерг хьаеачи, пятая часть цунах дӀаяьккхина, диъ часть, йиъ часть. Йиъ часть дӀаелча баха ховшара, ша болу сахьабаш ховсари. Шортта хӀонс, гӀала хьаяьккхаш, Хайбар яьккхаш, кхин и гӀаланаш цара хьаяьккхаш, дийна яккхий гӀаланаш ма ю уьш. Цу чохь мел долу ахча, деши, гамкалш, говраш, вирш, уьстагӀий, ерриг таро кхеран карайогӀуш ма ю. И ша йолу карайогӀуш йолу таро, мел йогӀуш йолу каро тара, и мел ерг цунах пхоьалгӀа дакъа пайхамаре, Ӏалайхиссалам, дӀаяла езаш ма ю. Къуръан насс ма ю иза. Иза мел дукха хӀума луш хилла, элчане хилла, Ӏалайхиссалам. Элча идтирари, кӀайдамага йиш йоцуш къел муха хир яра, цо ша хаьржина ца хилчи, муьлхха стаг, бусулба стаг, декхар верг шена тӀе воллуш волу эзарнаш эмкалш нахе дӀалуш хилла ма ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀо Маккахь ша, Макка яьккхинчу хенахь, шен бусулба, шен асхьабаш, элчанна, Ӏалайхиссалам, юхалург доцу цхьана керста стаге, гӀагӀнаш, тарраш юхалург дехира цо. Я Мухьаммад, нуьцкъаш хьайогӀуш ву ахь шегара, я кхунах юха ахча хьалур долуш ду аьлча? Нуьцкъаш йогӀуш яц ша кхунах, дӀалур ду хьуна, юхалург йоккхуш ю ша. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, закъалтана ехира цуьнгара уьш. ШаьлтанагӀаш, тарраш, гӀагӀнаш, гӀемаш, тӀеман гӀирсаш, асхьабаш. Элчано, Ӏалайхиссалам, кхин ши шо даьлча и стаг, и керста хилла волу мушрик, хӀетахь иман диллина цо иза, радияллаху Ӏанху, цул тӀаьхьа иман диллина цо. Муха? Хьан валийна, цхьана вади вигира ша элчано, Ӏалайхиссалам, шен царна куьг лаьцна. Аллах, пхьарс лаьцна дӀавигира. Цхьана вади дӀавигира ша, яъни аре ю-кх иза. Хьуна эмкалш гой хьуна, баьӀнашкахь иштта дӀахьаьжча, аре юьзна эмкалш хилла цигахь. УьстагӀий гой хьуна, дешаш уьстагӀий, жаӀуй болуш уьстагӀий дара цигахь. И ша мел долу эмкалш, и ша мел долу уьстагӀий делира-кх ша хьуна, элчано. Хьалха гӀем-гӀагӀнаш цунна делла. ХӀи, хӀорш цецваьлла. Я Мухьаммад, ша хьайга елла йолу тарраш, гӀагӀ, гӀем церан дуьхьал ю я? Цара иттех эмкал хьаьжна дӀадекъалуш ма ду. Къел лах ца кхоьруш харж еш верг вара, саллаллаху. БаьӀнашкахь эмкалш, Абу Суфьянан 1000 ма елира цо эмкал. Вай, БӀаьннашкахь, эзарнашкахь эмкалш уьстагӀий нахана дӀадоькъуш волу стаг, цхьа уьстагӀ хьа а эцна, цуьнан ма бу иза. По сути, цунна дӀалуш бу иза. «لله ولرسوله», боху Дала Къуръан чу. Элчанна, Аллахьна, элчанна ю шуна хумус, пятая часть, трофей шу. Иза и ша мел йолу эмкалш, уьстагӀий, и ша мел йолу говраш, вуьраш, и ша мел йолу караеана дешеш, охьадиллина долу хӀума пятая часть чу юьззина дешех хьадина охьадилличи, галех лита, 10 гали. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах кӀа догӀур доцуш, кӀа ца духкуш меттиг ма яц. Нах дууш ма дуй кхеча. Идтирари къийвасар иза. Ихтияри, шен лааман. Делан некъахь харжеш дара цуьнан дерриг ахча. Шена чу дохьуш дацара цуьнан. Цуьнан йоӀ, элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ Фатима, радияллаху Ӏанха, элчан уггар дукха езаш хилла цуьнан йоӀ ю-кх иза. Хьатта Ӏелас зуда ялор ю аьлла, шен йоӀана тӀе зуда а ца ялийтина цо. Шен йоӀана тӀе зуда ма ялийта. И шен йоӀ халча хӀоттош долчу хӀумано халча хӀоттош ву ша. Абу ЛахӀаб Делан мостагӀий, Делан доттагӀа Халилур-Рахьман волу Мухьаммад йоӀ а, ши йоӀ цхьана бен чохь тарлур яц. Яъни, Абу ЛахӀаб йоӀ яло гӀерташ ву аьлла даьржинчу хенахь Ӏела, элчано, Ӏалайхиссалам, араваьлла хутба дешна, шен йоӀана тӀе ялор яц. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалам, дийна мел ву, Фатимат дийна мел ю, Ӏелас зуда ялийна яц. Амма Фатимат еллачул тӀаьхьа ма дукха-дукха зударий баьхкина. Ялош, вуьтуш, кхин 18 зуда хилла цуьнан. Яъни, зарас йиъ бай хила йиш яц, делахь ялош, дӀайохуьйтуш, леш, кхин ялош, дуккха а хилла цуьнан цул тӀаьхьа зуда. Ӏела, Дела реза хила цунна, цуьнга Фатимат, оццул таро шен йолуш, оццул хьал долуш, нахана и дӀадоькъуш волуш, къенахь хьа а оьхуш догӀу бадавера, бедуинаш: «Я Мухьаммад, цхьа 10 эмкал ца ло ахь суна?» ДӀахьо, дӀахьо. «Я Мухьаммад, эмкал езара суна». «МуьлхагӀа еза?» «И еза, дӀахьо». «УьстагӀий дезара суна, оза». ДӀало цунна уьстагӀий. Иштта дӀадоькъуш Ӏаш ма вуй массарна. Ткъа кхуьнан зударий, кхуьнан шен яц. СубхьаналлахӀ. Цуьнан йоӀ Фатима маре яханчу хенахь, Фатимаца, Ӏайшаца ма боху, элчан, Ӏалайхиссалам, йоӀ Фатима Ӏелега яханчу хенахь, яханарг мила ву? Яханарг мила ю? Хьаьнга яхана? Мила ю яханарг? Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, йоӀ ю Фатима. ХӀокху дуьнен тӀехь уггар ду таронаш йолчарах цхьаъ хилла йолу Хадижатул Кубра йоӀ ма ю Фатима. Цу ненан ма ду дуккха ахча хилла дуй? ХӀокху дуьнен тӀехь уггаре дукха ахча карадогӀуш да ву цуьнан. Элчан, Ӏалайхиссалам, девешин кӀант Абу ТӀалиб кӀант ма ву Ӏела. Цуьнга яханчу хенахь Фатима, церан хӀусамехь чоьчохь, церан мотт хӀун бара? УьстагӀ цхьа цӀока яра кхаьа. Корта цаьршимма вахьабелча, голаш йолу корта когаш арахь буьсуш, хьалха хилча корта лаьтта тӀехь хуьлуш. УьстагӀ цхьа цӀока бан яцара царна шинна бухтарш, дӀабуьйшучу хенахь. Фатимат, радияллаху Ӏанха, цуьнан хӀусамда Ӏеле дӀавуьжуш, уьстагӀ цхьа цӀока бан яцара церан чохь. СубхьаналлахӀ. Иза гатто церан идтирари хилла яц. Яъни тӀетаӀийна гатто хилла яц иза. Элчано, Ӏалайхиссалам, хаьржинарг яра иза. Цо хӀора дахана тӀехь: «اللهم أعوذ بك من الفقر، أعوذ بك من الكفر والفقر». Керстаналлах, факърах, пекъар, мискаллах хьоьца ларло со, вайн суннат доӀа ма ду иза. И деш ма хилла хӀора Ӏуьйранна суьйранна Элчано, Ӏалайхиссалам. Идтирари йолу факър ю иза. Ӏарччал гатто дар. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вай хӀинца ма-дийццара бӀаьннашкахь, эзарнашкахь эмкалш, уьстагӀий, дешеш. ХӀокху умматехь ца аьлла цо шен хӀетахь болуш болу асхьабаш, эзарнаш ма бу уьш. Шайна тӀехь доккха декхар делла, цуьнан декхар са ду шуна аьлла Элчано. Ша дӀалур ду шуна цунах декхар. Иза любойниг декхарш. 3 сом, 2 сом ма ца хуьлу иза. И декхарш цара шайга далур ма ду. Масала, цхьа доккха декхар даьккхина, дӀа ца такхалуш верг ву иза цо вуьйцург. Стаг велча кхунна тӀехь декхар дуй? ХӀоккхул ду аьлча, пайхамар дӀалуш хуьлу цунах декхар. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иза цуьнан тӀе Ӏар АллахӀ дуьхьа дуьне дӀатеснарг вара шуна. ЗахӀид. Вацаре, кхин бан амал боцуш къе висинчарах. И ша долу хӀума дан долуш, хӀара дерриг а дуьне карахь долуш. ХӀара дуьне охьакхоьссина стаг вара иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо иштта кхиийний дера, сахьабашна гайтина масал дара иза. Цул тӀаьхьа цуьнан сахьабаш хӀара дерриг а дуьне шен доккхаллица Дала дӀа а деллера. Церан буйнахь дара хӀара дуьне, охьакхоьссинарш бара уьш. Вайн хьалха дарсехь дийцира-кх вай Ӏамирс. Доккха. И кхаа буьззина бриллианташ хьадохьуш веара-кх дабба, вахьийна, дӀа-хьа ца луш, онда стаг ву хала хьадеана ду-кх уьш. ТӀера негӀар хьаэцча, валлахӀи, ца боху сахьабаш. Цу чуьра цхьа тӀулг шаьш эцчохь мел йолу трофей дукха беза бара. Бриллианташ дохьуш веана вара-кх и. Нана доккху. Юьззина. Бусалбачу нахана мелла валахь, валлахӀи. И бусалбачу нахана ша хьаоьцург ца хилла, къематде Далла ша долчу лаьтта дара ван ша куьг ца хьокхуш. Ша куьг ца хьокхуш. Шена бац цу тӀера цхьа а тӀулг юьйш. ХӀаьта цхьа дакъа дӀа а делла, диъ дакъа шен хьаэца йиш йолччехь, ша яла хӀума цу тӀера аттал цхьа тӀулг хьа а ца оьцуш дӀавахара иза. Дарий церан карахь хӀума? Да, жижиг дац бохуш волу Ӏамир ма ву иза. Ахь жижиг ца ду ма баха аьлча. Валлахь, ду сайн хилча, да ма дац шен. Шена дац ахь жижиг гина. Вай, кхаа буьззина бриллианташ долу тиг, да, жижиг хир дац цу тӀера цхьа буй хьа а эцна, цо дӀалахь, велла дӀаваллалц уьстагӀий, бежнаш снабдить вийр ма вуй цхьамма. Ахь цхьана жаӀуна и тӀулг дӀабелчахьана, хӀора кӀирнах цхьацца уьстагӀ хьабаийталахь, ахь дажо ца деш хьакхоьхьур ма дуй хьуна уьш? ХӀан-хӀа. Изтирари къе бацара уьш. ХӀара дерриг дуьне карахь дара церан, даг чохь дацара церан. Охьакхуьуш дара церан. ХӀара дуьне дӀатесна нах бара уьш. Хьакъикъатан, Элчано, Ӏалайхиссалам, гайтина дера. Элчано гайтина дера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد وصاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله.